Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 22 yang beranggotakan saya Bangun Nugroho NIM 201 892. Saya Dewi Fajar Fatmawati NIM 200 1896. Saya Prasetyo Haji NIM D200 180 094. Saya Ananda Alif Mufid NIM D2001 893. Kali ini kami akan menjelaskan pengertian dan juga memperagakan tentang bandul matematis. Seperti yang diketahui, bandul matematis adalah salah satu matematis yang bergerak mengikuti gerak harmonik sederhana. Mari kita memperagakannya. Oke, di sini kita mempunyai seperangkat alat percobaan bandul matematis. Di sini ada bandul matematis, ada sebuah mistar dan sebuah busur. Oke, mari kita mulai percobaan bandul matematis kali ini. Sebelum kita mulai, kita tentukan dulu titiknya. Yang sebelah kanan kita anggap titik A, tengah titik B, kemudian kiri titik C. Dan kita ukur dulu 15 derajat dari atas. Dan kita nyalakan timernya ya. Kemudian kita hitung sampai 20 ayunan. Kita mulai ya, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Nah, kita udah menghitung ayunannya 20 ayunan. Ya, setelah terjadi 20 ayunan, kita mendapatkan waktu 22 detik, 50. Ya, beginilah contoh penerapan bandul matematis secara sederhana yang kami peragakan. Bandul matematis ini terdapat juga dalam kehidupan sehari-hari. Contohnya pada jam klasik model dahulu dan di ayunan. Itu adalah contoh penerapan bandul matematis pada kehidupan sehari-hari. Demikian percobaan bandul matematis secara sederhana dari kelompok kami. Apabila ada salahnya, mohon kritik dan saran, dan kami memohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.